Hej, cześć, witajcie z tej strony Zuzi i przepraszam, że możecie słyszeć mlaskanie, ale to po prostu mój piesek Maja. I dzisiaj jesteśmy w Angry Birds Go. I ja mam 3 poziom, jak widać. No i ja z nią po prostu... No ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, no po prostu tak ciężko z nią wygrać, że to jest szok, no. Nawet sobie już kupiłam nowe auto, a nawet nowe auto nie pomogło, no. Chociaż pierwszy raz z nią jestem. Pierwszy? Myślałam, że ona zniknęła z bo ona po prostu, rysunek jej jest za mną na tej minimapce. No nie no, babo! Nie psuj moich marzeń, no babo! Nie. Turbomle! Jest! Jest! Widzicie, jak nagrywam, to od razu mi idzie, a ja chyba już nie wiem, ile ja się z nią męczę, no. Albo może dlatego, że... Albo może dlatego, że ja trochę ulepszyłam moje auto. Nie no, ale wcześniej też ulepszałam i nic nie działało. Czemu tak ciemniło ekran? No, dziękuję. Może sobie... O, mam nowego skina? O, a co ona robi? A ona robi te głupie banki, co mi cały czas przeszkadzały, nie? I dlatego przegrywam. No co Maja? Mój piesek się nazywa Maja. No tak. Nie wysłanie. Okej. No i reklama. Czy co? Co tym razem, no? O. Jakiego irokeza mam? Dobra, ważne. A poza tym... ale fajne. A jak ona robiła te takie głupie bańki, co mi przeszkadzały? Jezus Maria, jakie to jest trudne. Come on. Jezus. To jest tak trudne. Chyba sobie otworzę. O, 3 tylko dostałam za wyścig z nią. Tutaj to nie stać mnie, żeby ulepszyć coś. Mixer box. No. 7 srebrnych auta, którego nie mam nawet, no. To super, nie? Oj. O, odblokowałam, że mogę sobie kupić... bo ja odblokowałam, że mogę sobie kupić lepsze, bo wcześniej nie mogłam kupić. A tutaj to ja kupiłam, bo od razu mogłam, a tutaj to nie mogłam, tylko były właśnie takie ciemne. A i nie mam tylu tych map, czegokolwiek. A tutaj to ja chyba upgrade'nąć nic nie mogę, nie.
nie mogę, to więc idziemy na kolejny wyścig. No Jezus. Ale bardzo fajna jest ta gierka. A mi po prostu co ja tą gierkę no bo ja znam tą gierkę, no bo tobie nie znał jej, ale po prostu no tak jakoś nie chciałam jej instalować, ale dopiero jak mi Gramola powiedziała, nie powiedziała, a no pokazała, no to wtedy jest! No to wtedy dopiero powiedziałam, ej, to jest fajne, czemu ja nie chciałam tego, zainstalować? Przecież to jest takie, no nie, no ja będę mieć cały czas tak na czas, aż dojdę do tego wyścigu. O Jezus, dużo mam tych piorunków, czyli energii. Dlatego mogę się pościgać. Ale fajne! Ja jeszcze w takim wozie tu się nie obudziłam. I od teraz chyba będę mieć odblokowane właśnie te zimowe auta. Bo wcześniej też tak miałam, że nie mogłam tych na skrzydłach. Dopiero miałam taką mapkę, że właśnie trzeba mieć te auta. No i dopiero wtedy mi się odblokowało. Kobieto, co... No, kobieto ptaku, co ty tu robisz? Jakie tutaj wystyki z czasem? Dosłownie z czasem. Ha. O Jezus. Jakie te... Jezus! Jak? Ale gra jest bardzo fajna. O Jezus. Ja ciągle tylko te przeszkody się... O Jezus. Przeskoczyłam to ledwo co. No, dawaj. I też zapraszam na moje Musical.ly Zuzi 091 7. takie Zuzi 091 7. Jest, za pierwszym razem. Widzicie, jak to się robi? 3 gwiazdki, 2 mixer box. To są skrzynki, ale ja na to mówię mixer box, takie niespodzianka, co tam będzie, co tam będzie. No, monety, żeby upgrade'ować to do latania i ten nowy wóz. To jest znowu srebrny, no. No ale chociaż sobie zupgrade'ujmy. Ja sobie chyba kupię lepszy ten. A co tam? Tak, ja to miałam zablokowane, tak jak tu. A, bo to od levelów. Upgrade'em chciałam. To jednak nie dostanie się mam zerowane te upgrade'y. Ja tego już nie będę upgrade'ować starego auta do stare auto się nie upgrade'uje. No. No nic, ale to by było na tyle w tym odcinku. No i siema, siema.